Atau pole tu ajjenne memang nyo ko bolata. Apa iya je tu ajjennekengnge makanja ladde ko bola darurat itu dipake masigi e. Ajjennekenna. Apa makanya Nabitta, siapa yang berwudu di rumahnya kemudian berangkat ke masjid menunaikan salat, maka itu sama dengan pahala. Ada satu amalan itu, Pak Bu, penting juga saya ingatkan, ini wasiatkan. Ya, ko puraki majjenne, tabaca surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Itu dibaca. Sikanja-kanjana tabaca ke-10. Paling makanja itu wasiatna Nabitta lokko pangulutta Sayyidina Ali. Tapi de pernah kakapai di ko pura majjenne tabaca Al-Qadar ke-10 di. De, makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napodangngi alena pangulutta Sayyidina Ali karamallahu wajhah, nanigi-nigi tau pura majjenne, nabacai surah Al-Qadar akka-10, tellu nalolongeng. Nomoro siddi, sininna sussana itu diangkat oleh Allah. Kesusahannya. Ya nengka tau mega moloi sussa, suruh baca iyaro. Yang kedua, dia mendapatkan pahala sama dengan pahala Lailatul Qadar. Pada appalanna tau lolongengngi malam Lailatul Qadar. Tapi makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali surah Al-Qadar sesudah berwudu, maka orang itu, kata Nabi, akan dibukakan pintu surga dan dari mana saja dia memilih pintu itu. Bahkan engka makkeda masukkan ke dalam surga tanpa hisab. Jadi liwe tu barakka'na itu suratul Qadar, ko tu pura majjenne. Ya ko de tulle baca ketellu, ciceng. Ciceng. Siapa yang membaca surah Al-Qadar satu kali sesudah berwudu, maka dia mendapatkan pahala sebagaimana pahalanya Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nah, gitu. Jadi amalan iya, Pak, atau pura majjenne. Iya makanja ladde, iyaro na 10 ero. Iya, kamma saja namo wettu itu. De to na to monro koro ajjennekeng baca, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Metta ladde gitu de to. Iya na pura ni majjenne, baca dulu doa sesudah wudu, selesai itu tabaca ni sambil jalan masuk ke masjid. Iya, atau pole tu ajjenne memang nyo ko bolata. Apa iya je tu ajjennekengnge makanja ladde ko bola darurat itu dipake masigi e. Ajjennekenna. Apa makanya Nabitta, siapa yang berwudu di rumahnya kemudian berangkat ke masjid menunaikan salat, maka itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali. Nah, de tulle lolongengngi haji dan umrah gratis ko. Siaga na waja te lao haji makkokkoe na lebbi 70 juta kapang. Mattajeng to ko lebbi 30 taung. Iya ko umrah 30 juta lebbi. Iya, na iya ko majjenne ki pole bolata de cau gampangi. Iya to aga ko engka jenne na to mallala lao masigi e tu mancaji sabbi maneng iya tu ya jilekka iya sibawa pitejja. Saya ada pernah dengar penjelasan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Menteri Agama. Dia mengangkat satu hadis bahwa setiap tempat yang kita tempati sujud itu, setiap tempat yang pernah kita tempati melangkah dalam keadaan udah wudu, iya ko to mate, iya tu onrongnge terri iya tu, menangis. Iyana tona tu ampai hikmana, nasuroki ko to pura massempajang parellu, to melo massempajang sunna, to lette. Nasaba itu kelak menjadi saksi. Tapi dena mutlak lette tauwe, tapi makanja ko megai mancaji sabbi. Iya. Tania bid'ah iya tu, dianjurkan supaya banyak yang menjadi saksi. Iya. Kemudian, rewa kape melokon nak karobai. Iya ko umuru olokolo melo ipake makkaroba, iya ko saping 3 taung, artinya 2 taung lebih memasuki tahun ketiga. Dena wedding kurang 2 taung, mesti 2 taung ke atas. Iya ko bembe memasuki tahun kedua, berarti sitaung lebih. Nah. Kemudian magampang motu, iya de na wedding nomoro siddi malasa. De na wedding pake tu nomoro dua cacat. Iya cacat e tabbagi eppa. Keppang, pokki, buta. Cacat maneng itu. Iya engka nappangewang to pada teh. Sapi pura teddo. Tatu de sisebbu inga'na. Engka makkeda iyaro iteddoe cacat ga atau de, engka makkeda de na cacat. Iyatu nasaba dijinakkan, engka makkeda cacat nasaba sebbo hati inga'na na de nasebbo jaji. Engka makkiro. Sehingga tapi ada membolehkan. Cuma engka mi aga-aga, Pak, okko olokoloe, kalau menurut perhitungan normal, itu cacat. Tapi dibolehkan. Kega? Sapi yang sudah dikebiri. Sapi pura ilasa, wedding ipake makkaroba. Bahkan engka haddese'na Nabitta khusus, binatang yang sudah dikebiri itu lembut dagingnya. Marommo dagingnya. Jadi engka kamma sapi pura ilasa makkeda, "Ai, de nasukku de," justru diboleh dipakai. Yaitu ko karoba, sapi jantan, sapi betina, pada-pada hukumna de gaga bedana. Jadi ko engka tau makkaroba sapi bira napake, boleh. Makkeda pekko ko mattampu, iya, lah persoalannya tu mattampu e. Iya ko telliwi na yakingi makkeda de nattampu, apalagi ko makkeda pabbaluna iya tidak hamil. Tiba-tiba tagerei, pas itabbuka, engka anakna. Ternyata hamil. Aga naseng Nabitta? Maka janin yang ada di dalam perutnya itu halal. Halal lah. Magi na halal lah? Makkeda Nabitta, karena penyembelihannya mengikuti induknya. Ini penting sampaikan. Jadi engka kamma tau maggere sapi, de nissengi makkeda sapi mattampu, pura mani nagere, nabukka itu wedite, ternyata engka anakna, maka janinnya itu halal. De nirulle sarai di manre di. Iya, ko tau anu de nulle sarai. Tapi itu halal, iya. Tapi, barangkali itu yang kita, iya, siapa tahu ada yang mau tanya, silakan. Tinggal lagi 10 menit. Oh, iya. Masih bisa. Demikian, terima kasih. Silakan. Terima kasih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. De namarigaga aja, de namarigaga. Nggak apa-apa, bisa lebih sedikit. Iya, terima kasih. Pertama, kalau tentang adik, dari sini masalah kurban. Bapak Ibu, kita boleh. Maka hukumnya ko gimana? Nah, terus yang kedua, singgung ya, jadi boleh. Maka terus sih, hukumnya ko, ini perkara yang di dalam kamar, kita kloset. Iya. Ya. Nah, terus yang ketiga, itu kita keberatan sama Allah Ta'ala, ko harus dilepati, biasa ko segala orang dari sesuatu ini, terkadang langsung bergeser dari tempatnya. Nah, terus saya orang, iya, kita biasa ya, dia pada pun tidak punya gimana. Iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, tabe pertama, tentang masalah, saya ambil dari belakang. Ko pura mabbere selleng imangnge, biasa teppa nasalai onronna bergeser. Sebenarnya itu benar. Dalam satu sisi, supaya iyaro jamaah e missengngi makkeda selesai sempajanna imangnge. Nasaba bahaya ko engka tau tama ko masigi wiring laleng, nengka tau tama nita imangnge mattahayya mopa, maka berarti massempajang mopi. Nakatabbere na langsung tudang mattahayya, padahal tau purana mabbere selleng. Nah, itulah kenapa orang yang sudah sholat itu dirubah kalau imam, imam ya, disuroi rubai posisi tudanna supaya jamaah tahu bahwa sudah selesai sholatnya. Iya. Cuman, iya ko to mabbicara fadilah, selesai salam, ada tiga doa dibaca sebelum berubah posisi duduk. Tapi tidak semua orang pakai. Nah, kita di Ahlus Sunnah pakai itu. Astagfirullahaladzim, kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, baru Allahumma ajirni minan nar, nanti Allahumma antas salam, nappa narubah posisi tudangnya. Itu kita di Ahlus Sunnah. Karena selama posisi duduk masih, tapi imamnya niat, niat jamaah. Iya makmumnya sikanja-kanjana jangan merubah posisi duduk. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang tidak merubah posisi duduknya sesudah sholat, selama itu sama hukumnya pahalanya ketika dia masih sholat. Iya tu kanjana yokoi, ko pura assalamualaikum, assalamualaikum, tappa massulekkan. Engkani kata passoro sappa aliri. Tidak. Makanja ko aja tarubai posisi tudakka selama mampu, magai. Nasaba makanja iya tu, nasaba padai hukumna ko to massempajang mopa pahalana. De na pada ko imangnge, mesti narubai posisi tudanna, supaya iyaro tau terlambat atau tau leppangnge missengngi makkeda selesai ni sempajanna imangnge. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, ajjennekeng okko bolae, nokkoki ilaleng WC majjenne. Nokkoki ilaleng WC. Sebenarnya, ulama itu memakruhkan. Sebagian ulama memakruhkan. Cuma engkami wita ko penjelasan atau panrita makkeda iya ko to majjenne okko ilaleng WC we, laibukkai pintunna WC we. Dibuka pintunya baru kita berwudu. Iya, dibuka pintunya. Jangan ditutup. Iya. Tapi makanja ko tarubai, Pak. Iya ko engka WC ta, aja na to ko ri laleng majjenne, talengngi karang, tasebbo i lokko seddena pintunna. Kan misalnya pintunna makkoe, tasebboi pole ku laleng WC lao ku saliwengngi. Nappa tapasangi cedde keramik titti, okkoni ri saliweng majjenne. Jadi iyaro wae najjennekengnge tamami pemeng okko laleng WC e. Nah, maka jalan dak berani nih, kada makkeda iye. Pintu WC okko, pintunna okko isebbo. Wae kerangnge mana mo pole lalo ke WC taro koe. Tapi okko titti, jadi saliwengngi majjenne, wae ajjennekengnge lalo mi tama pemeng ko WC. Tapi isaliwenna na WC yonri majjenne. Nah, itu bisa diakali. Nah, itu. Magi wisseng paui nasaba engka bola runtu makkoro. Tama ka ko WC, nappa majjenne engka kerang ko saliweng ketika, oh, ternyata onro majjenne. Iya, ko pole melo itama WC de, okki ro jolo majjenne, nappa tama. Purai matu, massu ko sini saliweng majjenne. Makanja, de no pilalo WC majjenne. Tapi iyaro waena lari tama mi okki lalo WC. Tapi okki pas benrenna pintu tama, nagoro mi iyaro bawang nalai, iya moro keranna pilalo WC de nasambung, lo saliweng. Oh, ini bagus. Nah, itu. Jadi itu. Kemudian, karoba, aganna rona, tapi tenang. Ah, iya, dagingnya. Disunnahkan diambil sepertiga. Kecuali nasar. Jadi, iyatu daging karoba, Pak, tabbagi tellu ni. Sepertiga untuk yang berkurban. Jadi, yang ketawata tu, barakka'na yanre siba keluarga. Yang kedua, sepertiga untuk sedekah. Iyana lokko fakir miskin, anak yatim. Sepertiga untuk hadiah. Wedding ikiri lo saliweng. Engka kamma tau sogi okko siwa de nakkaroba, nameki malengi daging karoba, de namarigaga. Iya, itu hadiah. Iya, hadiah. Iya, ko passidekka, itu untuk fakir, miskin, anak yatim, orang tidak mampu, itu dikasih. Engka kan masalah, Pak. Insya Allah nanti subuh kita lanjutkan semua untuk menuntaskan. Makui. Engka kan masalah. Makkedai engka tau cia sigaru. De namelo sigaru tau mate siba tau tuwe makkaroba. Kan biasa. Biasa kan ada nama orang meninggal yang dikasih masuk, ada orang hidup. Biasa de namelo sigaru. Padahal itu tidak masalah. Karena masing-masing diniatkan. Imam Abu Hanifah itu mutlak membolehkan dikurbankan atas nama orang yang meninggal. Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i boleh, tapi ada syaratnya. Aga, mesti ada wasiat. Nasaba engka aturanna karobae, de nawedding yakkaroba tauwe narekko tanpa seizinnya. Tambah tau melo makkaroba napatama indo'na, tapi de napodangi, itu tidak sah kurbannya. Jadi makkeda maki makkaroba subuh-subuh ni aja ni podangi indo ipatama bannya senna, itu tidak sah. Karena kurban itu mesti diberitahukan ke yang bersangkutan. Nah. Jadi teppa di koto mate, kan ini cuci podang. Kan mate ni. Nah, dari situlah alasannya Imam Syafi'i sehingga dia mengatakan mesti ada wasiat. Karena wasiat berarti pemberitahuan selamanya. Jadi, ya, ko engka tau makkeda de nawedding to makkaroba untuk orang meninggal, kalau tidak ada wasiat, berarti pendapatna Imam Syafi'i napake. Ah, tabbagi to matu, engka si makkeda, bagaimana kalau dirubah? Tennia asenna tau matewe ipatama. Tapi asenna tau tuwe, cuma iniakammi pahalana lokko tau matewe. Bara'na, iya makkaroba, istri, anakku makkaroba. Tapi ero anakku podangi, ya, semuna nak tama, tapi untuk karobamu itu niakanni untuk nenekmu almarhum. Nah, namanya orang hidup yang dikasih masuk, tapi dia niatkan pahalanya untuk orang yang meninggal. Magi nengka palaba iyaro? Makkedai, iya ko de nalettu appalanna karobae lokko tau matewe, nalolongeng iyaro tau tuwe tamai asenna. Coba, itu ulama dalam kajian fikih. Iya mi ko aseng to mate, ah, tetap namanya. De namanya sigaru. Magi je naciang kecil sigaru, Pak. Makkui. Naseng iya tau mate tu sibawang matu. Makkiro, engka pa tu maladda, bara'na Pak Haji Rukman, makkaroba, tama senna. Pitu ni tau. Benena Pak Haji, de pega senna. Jadi lette engka sapi cidi, tama okoro, de nasibawa alena. Na iya koro sapingngero, lakkainna mi tau nasibawa. Nawasa makkeda, iya ko esso ri monri, iya tu sapi karobae, iyanatu menjadi kendaraan, iyanaro isea. Berarti iya ko makkase matu sibawa lakkainna tau, de nasibawa lakkainna. Coba kiro. Lakkainna mi tau nasibawa. Pekko nia lakkaiku makkeda de sibawa. Iya tu tau de napahangi. Engka dallelena. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Tungke-tungke deceng napigau'e atakku, iyako siddi upalleppi'i mancaji 10. Makanya iyatu siddi saping, pitu tau wedding tama, nasaba ikali 10. Jadi Jadi, iyako pitu aseng tama, pitu, tujuh ekor keluar. Engka mopa tellu. De' natabbage. Kai pattungka to? Jadi aja na tamaselang iyaro makkeda iya lakkenna te sibawa matu makkenre sapi. De' nakko. De', nasaba iyako siddi sapi mancaji seppuloi. Pa Puang Allah Ta'ala makkeda, setiap satu kebaikan saya kalikan menjadi 10. Berarti ko siddi sapi tagere, 10 nilaina sapi tu, makana pitu aseng. Tacciddi-cidditta ibage berarti pitu, engka mopa tellu soro. Iyanatu alasanna kenapa yang tiga ekor ini untuk di dunia, yang tujuh ekor itu untuk akhirat. Kegesa untuk dunia, sepertiga bagiannya yang berkurban itulah yang tiga ekor. Nah, jadi engka metto tu tellu. Iya. Baik, baiklah, apa yang disampaikan Bu Buya, mungkin saya nanti pertanyaan saya. Iya. Yang paling mengganggu tadi adalah budi sapi itu ditanam. Iya. Itu sih pertanyaan gue, ubaluti, anu, pakai miskin. Iya, iya. Itu pertama. Kedua, orang yang tidak pakai makroba, itu masih ada. Berarti yang orang yang masih sebut nama apa itu? Pertama, nah, itu yang ketiga. Baik, yang ketiga yang saya tanyakan adalah, yang saya lakukan kemarin, terlambat makan, ada orang tua, ama, siti satu, timbang jolo. Jadi, posisi ini, siti satu, timbang jolo, siaga, karena mau bagi tellu. Bagi tellu, nanya ro, waktu itu, kamu bagi tellu kilo, ada yang bagi 10 kilo dan sedih, dia yang bagi sepertiga. Jadi, ini perlu pakai, hati-hati sendiri, bukan kamu. Saya mengatakan kepada panitia yang lain, hati-hati, tapi malu yang sedih kalau dalam peralatan. Iya. Apa dia itu tak tadi ini 3 kilo, betul. Itu sekitar 5 kilo, karena itu boleh. Iya. Dia tidak seperti itu. Apa itu tanggung jawab ada orangnya. Jadi, harap kita makan lubang, kota lama boleh proses itu dulu. Jadi, di masjid kita ini sudah lama sakit. Dan aguan sangat terbatas. Nah, demikian dulu, Pak, untuk jelaskan orang tadi. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, iya, komiki missengi tanakna sapingnge, dagingna, jantungna tatimbang. Ya, salah. Cuma engka kekuranganna. Iya ko passesse mega daging nasesa, pasti dia, pasti salah. Apa iya tu jantungna sapingnge, siagi-siagi tanakna, seko to tu dagingna. Iya ko sikilo jantungna, berarti 100 kilo tu dagingna sapingnge. Iya ko aserai ons, berarti 90 kilo tu. Itu tidak, itu pasti. Jadi, apa itu jantungna itimbang ko meki missengi tanakna dagingna, cuma engka salana, kega. Iyaro passesse maderri mega daging nasesa ko bukue. Nah, sehingga tidak cukup. Makanya ko meloki aman, takurangi 10 kilo atau 5 kilo. Tatimbang banni jantungna, tale jantungna tatimbangi, ya ko misalnya makkeda 1 kilo, berarti 100 kilo tu. Takurangi ni 5 kilo. Nah, itu lebih aman sebagai daging 5 kilo. Tapi iya ko meki makanja, saya di pondok, Pak, terus terang. Berkurban itu biasa sampai 25 ekor sapi ke pondok. Tahun ini sudah 12, 15 yang masuk, 15 ekor yang masuk tahun ini. Terakhir tadi saya lihat 15. Dia pernah tambah satiku si bawa, boleh Papua si bawa, si banyak. Kemungkinan ini mungkin sampai 30 ekor. Tapi tabagi, makanja tu kui bagi sistemna. Tabentuk i panitiae, tattareppa tau ciddi saping. Aja ni pasisele panitiae. Ipattai, ibagi memang siagi-siagi sapi bentuk panitia. Makkeda sapi nomoro siddi, iko appako, iyanatu murusu sampai selesai. Aja mulette lo murusu, ero tau. Itu dikasih tanggung jawab. Jadi alena massesse, alena mangapa, alena pokokna. Iya ko meloki kaminang makanja, iya ko leggani panna sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse ise'na, tabagi pitu memang. Jadi, elliki karoro, iyatu appe terpal yang 2 meter kali 3 meter. Jadi, iyanaro terpal e, lei pilox, nomor satu, nomor dua, nomor tiga. Jadi, de nasisele dagingnge. Nah, jadi patungka, jadi iyaro te appai podang makkeda iko sapimmu koro mubawa nuna, daginna. Itu, okko matiro bukunna, okko matiro daginna. Tapi iya ko lega aje ataunna sebelah kanan, langsung, sene, aje yolona panna sebelah kanan, langsung tasesse daginna, tabagi pitu memang. Leggasi panna sebelah kiri, sesse si daginna bagi pitu memang. Atena bagi pitu, baona bagi pitu, juku khasna bagi pitu, jamela'na tabagi pitu. Jadi iya kona, iyaro na pitu e kalompo, engka maneng potongan daging sapi dia dapat. Aja tapasilappoi dagingnge nappa itimbang. Purapi iyaro nappa kada, oh, 70 kilo, ta 10 kilo siddi tau. Maderri engka lolongeng jukupang mamesseng. Nah, iyo poko le sesse memenni sininna iyaro tae pitue, iyako ate nasappa engka. Bauna nasappa engka. Alosinna nasappa engka. Pahanya ada. Juku khasna engka. Yang tidak dibagi tujuh itu adalah kepala. Tulang rusuk tetap dibagi tujuh, kaki tetap dibagi tujuh. Engka mi lolongeng uttu, engka lolongeng aluru, engka lolongeng poppang. Makkiro. Yang jelasnya lolongengngi daging, lolongengngi tulang kaki. Nah, iyo pun daginna manessa. Nah, iya tapakkoni ro. Iyaro matu ko purani tapakkoro, tatimbangi. Oh, ternyata misalnya makkeda 10 kilo. Paling amat tala ko 10 kilo, 3 kilo. Tapi iya ko kurangi 70 kilo, 10 kilo, paling amat tala 2 kilo sitengnga. Untuk, istilahnya tala untuk aleta. Tapi iya ko engka tau makkaroba 10 kilo, memanengngi malai, de'ga nataro, makkeda, ale maneng iya tu. Boleh, tapi nala alena pa mabbagianeng. Ah, cuma ko panitia e nahendang dibikin kesepakatan, makkeda de, iya ko makkaroba itekkoe, langsung yale punnana sapi, seko kilo, sitongenna ko 3 kilo, de nalebbi tu. Yang penting tapodangi makkeda 3 kilo tala, tapi untuk weddingnge tanasu tanre 2 kilo. Sesana wedding tabbagiang loko keluargata ko engka metaleng. Apa iya tu tau makkaroba maderri tu tungga sijinna mena le daging. Iya ko iya apa ko pondok e, lao rumah, ko ki pondok e. Panitia ni ubentuk, tania pembagi sapi. Istilahnya panitia, iya ko purani ubagiang atte misalnya 10 pi kilo daginna, engka daging te 10 kilo, tala manengngi. Iya ko engka pe meta taro, koro tataro. Purapi nappa iya mabbagiangengngi. Tapi iya ko meki mala manengngi marioka, nasaba dena tasussaika untuk lo mabbagiangengngi. Nah, jadi saya itu penyembelihan sapi di pondok begitu. Pokokna iya ko nala manengngi te mario riwa rio. Ko dapai makurangi jamakku de lo bali. Apa iya lo mabbagiang maraji to? Sipolosso to. Lo talai, yo pokokna la nyalena pabbagiangngi keluargana leppana, lo poda bammi makkeda 10 kilo daging tu, lengi tu bukunna. Iya tu 10 kilo berarti talani 3 kilo untuk tataro ko bolata tanre siba keluargata. Sesana, tasidekkangi. Makkoni lo? Nah, itu penting. Kemudian balulanna onna. Maraji memang, Pak. Iya, Pak, maderri ki mapikkiri kada. Iya, je, kui lembai, de gunana. Lemma, lemma, lemma mati. Tapi iya kui balu, wedding sumbangan, tapi begitulah pesannya Rasulullah. Saya tidak mengatakan tidak boleh, nasaba engka mo tau panrita wita palaba, yang penting tania tau makkarobai balu. Nah, iya, engka palaba, yang penting tania tau makkarobai. Aja takkeda sapikku karobaku tu aja boleh dari balulan meka balu, ya ada na wedding, diharamkan itu. Ah, ini penting saya wasiatkan ini. Aja na idi malai, tapi iya ko tau e malai, engka napalaba, tapi paling afdalnya ilemma memang tu. Itu paling afdal. Namo tu sitongenna akikae, Pak, Bu, makkotoro. Iya tu balulanna, bembe ipake mahakeka, yalai balulanna, neyala bukunna dibukkureng, nappa ilemma supaya de nakenna ilasoli bija-bija. Iya, tapi maraji-raji. Wedding mama hakikat itu, Bapak Haji. Kemana si bembe? Iya, saya kira itu, Pak Haji, ya. Iya. Iya. Oh, apa? Iya. Iya. Waktunya kita lanjutkan nanti, iya, karena waktu salat Isya sudah masuk. Iya. Dari tadi masuk. Iya, tapi sebenarnya begini, ini penting juga saya wasiatkan. Iyaro sempajang Isya, Pak, itu agak larut malam itu yang lebih afdal. Jadi itu ko sempajang Isya ko tulle getteng-getteng lo monri lo ko tette. Bahkan Nabitta pura massempajang Isya jam 2 malam. Makanya di makkunrai misalnya puraki massempajang mangaribi tatinro, nalalongengngi tinro, tette 1 mani toto, baru bangun salat Isya, itu yang lebih afdal. Cuma makkedani Nabitta, mitauka narekko memberatkan untuk umatku. Maraji-raji tongeng, Pak, ko tette 2 pitu massempajang Isya. Iya, tapi itulah yang paling afdal. Biasa utanai tau panrita pappikki makkedaka, kenapa ini salat Isya kalau ditarik ke belakang itu afdal? Aga naseng gurutta. Karena memang waktu yang paling mustajabah itu sepertiga malam. Dan di saat itu kita kerjakan, itu yang istimewa. Cuma iya, ko iyaro isap ilellung, iya pada bang isaki ko tette 1 wedding, de gaga lao massempajang ko masigi, yakin. Dia pun iman, ya kan? Jadi jangan kalau misalnya ada taklim begini, tidak usah permasalahkan. Iya, de na marigaga maliwa cedde wettu, cuma kadang kita taseleng makkeda maliwa ladde tidak. Iya, ni ko sempajang mangaribi bahaya nasaba cedde ni wettunna. Nah, Nah, itu. Saya kira iyana pangoloangnge, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.